Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Me ala foga ala barkata ala me dira. Me malik chana muso bela jere fo malik kono malik ko rafali gala chewache muso ne ke banfle yorojan rasulna me foli nyeshi abdala jere ma bi ladaina ka beni sahelema hukumi don yes same foli e kuma tena jenya ame mali ne kono ame ala de deli ala anga jamana yi bas ni baga yi ala taala ala jamana yi bas ala amanyine ala fe anye jonjulu min to yede sete anye ala jamana yi bas ala ega hera de bofanga cha heret ge ala taala ala jamana yi bas ala e kira keme saba kira tan saba na yimam ba keme ni bam wannan da ala yoda ale binega ala ya ginoye woda ega se kono woda ega kababo kono ala ay jamana in kalfaila da ala jamana in bas ala ega jamana in bo janfa bulo jugu janfa ngalon janfa ala jamana in bo abulo ala nyemgo munum be an kuna bi ala jamana in kanundo nyemgo la akanungula da nga alsa akanundo la nyemgo munum ba kuna amba fuina ko sanji boro washi o ti dom Mami washira sanji koro mashite o washilem do alaka na otake sanji koro washiye alaka jamana den kulo awiye alaka awera kulo jamana den nye no kera jamana imbe bas nega sanelema temene nye kuma kimanfo no kera jomina kono a telefono do frafisan telefono de bena alamsam sanki wora ne a di bela jelem atlaka asragaw fo hal na tamashew make mise ga fo ube ka ke nye kuma mu fa kon na lo bala ka ke kosebe donc même fo malien ye dron nega sanki boro ya ne adi ni iyela na rezoka abe YouTube ka abe Facebook sanfe mu ko chamanya yi parce que ne wo nyina san atasuma kasaraw bi chaya adam ne wo nyina san muso bi gela chama so akono adam ne muso ga gela nga chama meke bangini yorola bi gela o so mu siga dimindo ko dirikuna walima bana obise ko mine nim siga dimindo ko dirikuna asaka o fora wa muso saya nga bi chaya nyina adam ne na de na aisraga mbo ala bi dele ala bi so nglara ga fo won nyina e bana de kacha adam ne na de funun bana kacha nyina adam ne na alsa meddo o ke flele ga jama bela jele ala ga fa won mandi ama klod mangala me klok nandi o ga ke wale ke no kera ambela jele me lafia nglara ga fo won nyina si ga fo sai jamana dew naw sigira ga kuma naw bena koko kan jamana bitani Israel wa jamana bija nya kuma fo wo fama ka mi ho sama mimbe astela ba foi mane siga fote de pa masene afo wa kera ame do de ke fama mun ban kunani baragala do de alsa aw chesri ame folenye shi awma anga do bawe shuni kle sangura min dam nele flemi ala ka hera do jamana yin kono ala ka malibla ye besanfe ala ka malibla ye besanfe ala kana mali jugu se ana me ala kana mali jugu tanya bamanangandu yare mo wani fe ni jugu bana du woloka iga je bana pew mashite ka foge wulla ka chesir do boloda ko jugu tila
ni cɛsiri jagoya jugu bɛ na ni ye mɔgɔ min mankan mɛn ko karisa a y'o to yen fuwari don juguyabaga tɛ fuwari la dɛ ne y'o fɔ hali sini mais n bɛ min fɔ ne ye kalanbulontigi de ye sanyɛlɛma hukumu kɔnɔ n ye n ka dugawu don wa n bɛna ka na laturu sigiyɔrɔ dɔ bɛ yen n bɛn'o yira aw la n m'a fɔ mɔgɔ a ye na ne bɛ se ka nin kɛ dɛ ayi ne kan t'o ma ne ma sigi kiliyan ɲini na n yɛrɛ bɛ ka baara in kɛ n bɛ se k'a fɔ ni mɔgɔw y'a kanu ko nin kɛ i b'o de kɛ a n'a ka di i yɛrɛ kun ye kelen tɛ donc ne tɛ kiliyan ɲini na ye wa n tɛ nafolo ɲini na fɛnɛ k'a fɔ ko a ye na ni nafolo di yan pour que n ka nin baara kɛ n'i ye min bila n'a ma faamu a ye n wele ni bɛ se k'aw latɛmɛ yɔrɔ min na n b'aw latɛmɛ min ye ne donna laturu manamanakanw de cayara réseau kan parce que tiɲɛ tɛ fɔla kɔnɔ tuguni a kɛra fo ka maloya se dɔnnikɛlaw yɛrɛ ma minnu b'a dɔn maloya selen don olu ma bi olu yɛrɛ sirannen don hali ka kuma dɔnni kan n bɛ se nin na dɔnni kɔnɔ a ma se ala ka la dɛ bamananw ko ten ko ni i kunkolo ganalen don fugulanbɔ kun tɛ bari ni ye fugulan bɔ dɔrɔn a b'i ye o nka n'a ganalen don dun a ma se i k'a fɔ dɛ kɔrɔtɔnkala ma o de bɛna ni guwajɔ ye wa ni tile binna suma ba b'i wolo an kana kɔrɔtɔ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɔrɔtɔra i b'i pan i sɔn fɛn dɔ kunna ka t'i bin i sɔgɔ fɛn dɔ kan donc ni laturuden min filɛ nin ye a bɛ fɔ nin de ma ko alimankusi o de bɛ sanfɛ après min bɛ laturuden in duguma o ye law sɛnɛ de alimankusi n'i b'ale sigi a sanfɛla o ye fila n'o y'a kunkolo ye a disi o ye fila ye a kɔnɔbara o ye fila ye a senkɔrɔla o ye kelen de ye laturuden min bɛ bila o kɔnɔ o ye laturu siyɔrɔso den de ye n'an k'o ma ko law sɛnɛ ale sanfɛla ye kelen ye n'o ye kun ye disi ye kelen ye kɔnɔbara ye kelen ye sen o ye fila de ye a bɛ fɔ o de ma ko law sɛnɛ donc alimankusi ale ye laturu bɔgɔso den cɛdalaw ko ko laturu kaburuso den law sɛnɛ o ye laturu siyɔrɔso den de n delila k'a fɔ n ko n'i wulila ka taa karamɔgɔ bara ko ne ɲɛbɔlen don ni muso in de fɛ karamɔgɔ a minɛ ka di yan o b'a fɔ k'a bɛ n bolo tiɲɛ tɛ parce que mɔgɔ o mɔgɔ muso baara ni balontan baara n'o de fɔ a bɛɛ ye kelen ye n'i tɛ se ka fiɲɛ lajɔ kan'a fɔ k'i bɛ muso baara law sɛnɛ laturu siyɔrɔso den de ye mais fiɲɛ de don alimankusi ye laturu bɔgɔso den de ye buna hadamaden bɔra yɔrɔ jumɛn na i bɔra bɔgɔ la n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i bɛ se k'i sen ta k'a bila fiɲɛ dɔ de bɛ d'i ma i ka ɲɛnakili ni o ye donc farikolo marisela ye fiɲɛ ye mun b'a dafa o ye ji ye ni ji farikolo ji banna dɔrɔn farikolotigi b'i jɔ dumuni o ye hadamaden taji de ye o ye dumuni ye donc ka se ka fɛn dɔ yɛlɛma ka kɛ fɛn dɔ ye mun de b'a se mɔgɔ ma an ko ko kan ne ko n ko ayi n ko kan tɛ parce que e mana kan kalan kan kalannen kɔfɛ mun de bɛ na o ye baara kalanni ye o gɛlɛya de bɛ anw ka Mali la yan bi an bɛ tubabukan kalan mais tubabukan in kalannen kɔfɛ a kɛn ka fɛn jumɛn de di walima a kɛn ka fɛn jumɛn lawaleya o tɛ fɔ hali n'i taara n ko kalan o kan de don i bɛ fɛ ka bamanankan de kalan k'a dɔn nka bamanankan in kɔfɛ mun de b'a a kɔfɛ o ye baara de donc kan ni baara de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i ye kan kalan n'i ma baara kalan i bɛ fu la an ka baara kɛ na an ka kan ye tiɲɛ don nka an ka kan in kɔnɔna la an ka baara kɛ ni an hakili ye cɛ o cɛ ye baara kɛ n'a hakili ye e bɛ se ka fɛn dɔ dilan ka fara fɛn dɔ kan donc alimankusi ani law sɛnɛ muso minɛ yɔrɔ de don ni ne ye nin bila sisan karamɔgɔw a bɛna wuli ka bigi ni papiyew ta ka walidenw taraki ni a ye o de bɛ n siran a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli ɲɛ nka ni e mɔgɔ min bɛ fɛ ka nkalon n'a tiɲɛ kɔrɔbɔ an ka nimero bilalen don dɛ
abse ka ngule ko law senani almankusi ale de beke ka muso karaba ka di a chema wali ma ka che karaba ka di a muso ma o doningelaw ba don mu be la tru do lu ba do femi nini ndesara muso la afanya na drogo muso yi shi do alen wana desara chela o kelen do ati korobo ko ore ko sone ko la tru be dia ko beke foni tsika itise mina wali ma iti mindo don ne ti doningela ne retise non na ne fa go muso ne ga dia ntise de meni faida yi ne ba do abi muso mine wa mun fere men do lu problem kuma kan ni meseni ntise lu fere mbo do ni ne be se o kote ni la trude inde be se ka ke wali ma se ka ke ay wala trude inde ma o bo Allah sene bla alman kusi kono ka muso mine nay ou bien ka chem mine nay soit afra ko ekuru min ti gagne ko la gagne nay ne me ba ke ame do ke ala ka here kanyi ala ka hamno noya ala ka jamana en basi ne la to de me baram ngene ta da mais ibe da iga donta berala parce que ne be yele mako tan wolom la ngeni ni yele mako tan wolom la ma kana be wuli bali mais medda men dron kuntige dron ka fawyeti o kuma ni mi be faga to ba dunsa ibe to tige ra wole ne to tige wole atoba bi dun nga ne ko giba keni yere aywa ne mo fode ne ko ni afowe da abse kan de ke wa ba ke onga na fora wo nyobi ga toe ne tra fulu kana ke taroti akawre tala atiga toe de akoni mse ga fenwere di no eseri ko ni nyobi ga toe abi fulu ne ga mugo le ngo fe fenwere ba ko ma me do ke ala ka ambe so abama sanhera ala ka dam ala ka gre yo funi ala ka ambela nyenen so mali krambo awtika di ngoma mali don mo ayatika di ngoma maliyan anga janga do dakele nga bod dakele jamana imbe ja 2022 abija ala ka hera kanyi